Kapinga Koht, mwohn atail doula nan atail padahk en menseng wet, pahn peki kitail en ehupene oh kitail kapakap. Kapinga komwi Maing Samat Koht Lapalap, se kapingkihong komwi oh mahsen me se pahn pil rong menseng wet. I peki komw ketin keiekihdi mahsen wet kehl oh eripit en Ngehnomwi Sarawi, pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong, a komwi kin tuhtuhte ansou koaros. Ansowohte I pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, se alihkihdi Sehdan ni nah me suwed kan. Sohte ahmw doadoahk en tiesemwe padahk wet ieu pahn pweida, Sehdan. Luhse ni lohpwuo pahr riekid samwalahro, ke pahn pil luhste kohkohlahte. Mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais I peki. Amen. Oaralapen atail iren padahk en rahnwet e mahsanih, Krais iei ih me mahseno. Krais iei ih me mahseno. Iren pwuhk pahn kohsang nan pwuken Mark, de Markus, irelaud 4, iretikitik 14 lel 20. Ahpw mwohn re pahn doula wadek iretikitik pwukat, I men ekis oaralapehda dahme wiawi. Ni Krais ah padapadahkiong pokon me pokonpene pwe ren iang rong padahk, e ketin mahsanihong irail karasaras ehu me pid sounkamwerek wahntuhke, a kohla kamwerek wahntuhke. Eri dene ekei pwupwidi nan ahl me e kin keid loale, mahn pihrdo, kangalahsang. Ekei mwerdiong pohn pwehl me takain, pwehki a sohte loal pwehlo, pwehki takai, a e sohte wosada mwahu weren tuhke kau. Dene ekei pwupwidiong nan dihp takatek, dihp takatek kau pil koarohtehla weren tuhke kau ni ara pahn pil wosada. A ih me kitail pahn wadek nan iretikitik 14 lel 20, duwen weren kau a wardo rehn Kauno peki reh en kawehwehiong irail ia wehwehn karasaras me wiawi. 14 koasoia, sounkamwereko iei ih me kin kamwerek mahsen en Koht. Ihs me sounkamwereko? Koaros me kin padahngki mahsen en Koht, iei ih sounkamwerek. Koaros me kin padahngki mahsen en Koht. Mwail dehr kilengdo leme me ngehi te kitail pwukoa padpadahk. Kumwail pil ahneki pwukoa en kilang aramas me kumwail ese me anahne Kauno, kumwail witnessiong pwe ren pil kak kohdo rehn Kauno. Ma ke kilang aramas emen me anahne sawas en nan ah mour pwehki e saikinte komourla, e wiewiahte mouren sampah kan, witnessiong. Sohte me ke pahn aupohnki kohkohlahsang. Ke anahne kawehwehiong. Ih me Krais mahsanih, sounkamwereko iei ih me kin kamwerek mahsen en Koht. Koaros me padpadahngki mahsen en Koht, irail sounkamwerek. Ahpw kumwail ese pwe Krais mahsanih me rahk me ngeder, ahpw tohndoadoahk me malaulau. Nan Madiu irelaud 9, iretikitik 37 lel 38 koasoia, ih me e mahsanihkihong sapwellime tohnpadahk ko, mehlel pwe rahket me inenen laud, a tohndoadoahk kan me malaulau. Lel rahnwet tohndoadoahk me malaulau. Ekei re kohdo de sarawi pwe ren kohdo rong padahk, kohkohla ni mwarail kau, rahn sarawi pwurodo, ahpw re sohte ngoangki ren kilang ihs me re anahne padahkihong mahseno, irail pil padahkihong. Dahme Krais mahsanih, kumwail kohwei ni sampah oh pwarodohng ie aramas akan. Ihs me mahmahsanihong met? Sapwellime kau, kitail me mahmahsanihong met. Kitail en wadohng aramas ngeder kan reh. 39, 38 koasoia, kumwail eri kapakap oh peki rehn Kaunen rahket pwe en ketin kadarodo tohndoadoahk tohto pwe re en iang doadoahk. Eri atail pwukoa, kitail wie kapakapki Koht en pil kadarodo pil tohndoadoahk tohto pwe ren kak iang pil kapwurehwei mahsen en Kohto. Ih me 38 koasoia, kitail anahne kapakapki pwe tohndoadoahk en kak tohtohla pwehki rahk inenen ngeder, inenen laud. A tohndoadoahk malaulau. Lel rahnwet tohndoadoahk malaulau. Dene, Sounkamwereko iei ih me kin kamwerek mahsen en Koht, mahsen en Koht. Ihs me mahsen en Koht? Ihs me mahsen en Koht? Nan Iohanes 1, irelaud 1, iretikitik 1, Iohanes irelaud 1, iretikitik 1 koasoia, Mahseno ketiketier rehn Koht mwohn tepin kawa, pwe Mahseno iei me Koht. Sises Krais iei ih me Mahseno. Nan pwuken wai o e sansal dene, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Koasoia Krais. E mihmi ni tepin kawa. Mie sang, e kaidehkin ni ah ketido sampah me wiahkihla, soh, sangete mwohn Koht ah ketin kapikada sampah, Krais mieier. Eri iei Krais me Mahseno. Iretikitik 15 koasoia, Ekei aramas rasehng weren tuhke ko me mweridiong nan kisinial de nan ahl me kin alu loale. Ni ar kin rong mahseno, Sehdan ahpw kin kohdo oh kawehsang irail. Ma rong met? Ma pil wadek. Ekei aramas rasehng weren tuhke ko me mweridiong nan kisinial. Ni ar kin rong mahseno, Sehdan ahpw kin kohdo oh kawehsang irail. Dahme kahrehda Sehdan kak kohdo pitihkihsang irail mahsen me re rongehro? Mwahnse dahme? Souleng me sohte kin wadek mahsen en Koht. Souleng me sohte kin wadek mahsen, ihte re kohdo sarawi pwulan mwarail kau. Sohte kihsang irail pwuhk sarawi irail wadek. Wiahki irail iren mour ren wadwadek pwuhk sarawi, mahsen en Koht. Mwahnse dahme kahrehda? Kitail anahne kitail en loalloalla nan mahseno. Ma kitail sohte pahn wadek mahsen en Koht, ia uwen kitail pahn loalla loale? La pwe kitail sohte kin wadek mahsen en Koht. A Sehdan wehwehki ihs aramas me pwek nan mahsen en Koht. Kohdo pitihsang irail mahsen me re rongehro. Sohte pweida mahseno nan arail mour. Pwe irail pwangahki tangatangan wadek mahsen en Koht. Karasaras me Krais wia me pahn padahkihong kumwail, karasaras pwoat ohl emen me kin weirda ah pwoahr loal, iei ih me kin wia sapwellimen Koht aramas mehlel. Okay. Weirada, ni atail weiwei, kitail wie weiwei, kitail wie wadwadek mahsen en Koht, kitail wie loalloalla nan mahsen en Koht. Pwe kitail sohte kak wehwehkihla mahseno unsek. Lao Krais pahn ketin pwurodo. Ihte me kitail wia, kitail kak kin loalloalla loale, loalloalla nan mahseno. Pwe uhdahn kitail anahne kitail en ese mahsen en Koht pwe kitail en doadoahngki. A duwen pahn doadoahngki, dipwisoun doadoahk ieu me ke sohte wehwehki. Ale kesik ieu oh kasikihki mehkot me ke sohte wehwehki wiepen kesiko. A pahn pein kaweiukala mwahl. Pwe ke sohte wehwehki dipwisou ah ke ahpw doadoahngki. Duwehte. Ni omw sohte wehwehki mahsen en Koht, a duwen pahn doadoahngki mahsen en Koht? Kumwail kilang, mie aramas me padapadahk, ara ahpw sohte kin wadek mahsen en Koht. Ia duwen arail pahn kak padahngki mahseno ma re sohte wehwehki? Re pahn kin peki rehn emen, nah, menlau sewese kin ie ma padahk. Ih ma kitail sapengki, kapakap, wadek nan pwuhk sarawi, kapakap ong Koht en kasalehiong uhk ire me ke pahn anahne padahngki. Wahnpoaron nan mwomwohdiso tohto me wia met. Pwe re sohte wiahki kisehn arail mour ren wadwadek mahseno. Pwe ren kak kapwurehiong aramas kan mahseno ni duwen dahme mahseno mahsanih. Pwe tohto me padapadahk rahnwet ahpw e sapwung dahme re padapadahngki. Ehu soahng me re padapadahngki. Mie mwomwohdiso me padapadahk ahpw kaidehkin Krais me re padapadahngki. Duwen ahmw pahn mwahu. Duwen ahmw pahn naineki sent tohto. Krais sohte mi nan arail padahk. A ih kahrepen arail padahk pwe kitail en padahngki Kaun Sises Krais. Ih kahrepen arail, kitail padahk, kitail en padahngki Kauno. 15 koasoia. 16 koasoia, ekei aramas kin rasehng kisin weren tuhke me mwurin nan wasa takain. Ni ar kin rong mahseno, re kin perenkihda oh ale. Ahpw e sohte kin tengala rehrail, oh sohte kin werei. Pwe ni apwal oh kamakam ah kin lelohng irail, pwehki mahseno, re kin mwadang lohdi. I kilang aramas me pwulopwul ansou me I iang sansarawi peidako. Ni arail kohdo irail inenen perenki dahme irail rongo. Irail pil wadek nan arail pwuhk sarawi, momoasil mwohn aramas, sohte pahn solahr kilang irail. Karasaras mwahu dahme Krais ketin mahsanih nan ire wet. Oh dene, ahpw sohte kin tengala rehrail oh sohte kin werei, pwe ni apwal oh kamakam ah kin lelohng irail, pwehki mahseno re kin mwadang lohdi. Eri met pid aramas me kamakamki ngilen aramas pwehki mahseno. Irail me kohdohng sarawi pwurala aramas wahnpoaron, re kapitkin irail. De, oh, me soangen marain pwa. Wia lokaia me pahn kalohmweti arail mour me re alehiong irailo. Nan Petrus keieu, irelaud 4, iretikitik 4 koasoia, eri met ih me rotorot akan, eri met ih me rotorot akan pwuriamweikilahr amwail sohte kin patehng irail iang wia soangen mworong suwed oh kanamenek pwehki re ahpw, kanamenek pwukat re ahpw kin lahlahwei kumwail. Kumwail sehse dahme e koasokoasoia met? Aramas me kin iang patehng mahs, me kin wia mouren dihp mahs. Ni arail kilang ahmw kohdo ke wekila, dene re pahn lahlahwei kumwail, re pahn wia koasoi me ke pahn, re pahn kapwuriamwei uhk sang nan mour me ke alehiong uhkehr. Ih me koasokoasoia. Dene, eri met ih me rotorot akan pwuriamweikilahr amwail sohte kin patehng irail iang wia soangen mworong suwed oh kanamenek kan, re ahpw kin lahlahwei kumwail. Re wia koasoi me ke pahn nsensuwedkihla oh pwurekih sang nan mour me ke alehdier. Tohto aramas me wia met. Re kamakamki ngilen aramas, irail pwilikihdi mour me re alehier, irail pwuralahng arail mouren mahs. Pwe re sohte men kamakamki ngilen aramas. Dene re pwuriamweikilahr ahmw solahr iang wia soangen mour me re kin ahneki mahs, me ke kin ahneki mahs. Koasokoasoia aramas me ke patehng mahs, iang wia arail doadoahk suwed kan me ke wia, oh ke wekila, ke solahr iang wia, re pwuriamweikihla ahmw solahr iang irail. Irail lahlahwei uhk, wia koasoi me pahn kapwuriamwei uhk sang nan mour me ke alehiong uhkehr. 18 koasoia, ekei aramas kin rasehng kisin weren tuhke ko me mwerdiong nanpwungen dihp tekatek, iei irail me kin rong mahseno. 19 koasoia, a pwehki pwunod en mour en sampah kan, noahrok en dipwisou kan, oh soangen ineng teikan me kin pwarada oh kasokehla mahseno, me kahrehda e sohte kin wa. Me pwupwudiong nan tuhke, nan dihp tekatek kau. Dene, a pwehki pwunod en mour en sampah kan, noahrok en dipwisou kan, oh soangen ineng teikan me kin pwarada oh kasokehla mahseno, me kahrehda e sohte kin wa. Pwunod en sampah, pwunod en momour en sampah. Mahsen e pil nda noahrok. Mahsen da, noahrok wia dihp. Pwe noahrok wia pwongih dikedik en eni mwahl. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Kitail noanoahroke ahn meno ah dipwisou, kitail men iang ahneki. Mihla nan atail mour, kitail en ahneki, kitail en ahneki, oh kitail pirapa. Ih imwilahn dipen noahrok me. Noahrok sohte pahn kaweidionki mour mwahu, a pahn kaweidionki mour suwed. Nan Korint keieu irelaud, oh, nan Madiu, nan Iohanes keieu irelaud 2, iretikitik 15, 1 John 2:15 e koasoia, kumwail dehr poakohng sampah, de dipwisou me mihmi nin sampah. Pwe ma kumwail kin poakohng sampah, poakepen Sahmo sohte kin mi rehmwail. Poakepen sampah, ma kitail pahn poakohng sampah, poakepen Koht sohte mihmi rehtail. Kahrehda kitail sohte kak kohdo kitail kakaudokiong Koht, rongorong mahsen Koht, a kitail ahpw pil poakpoakohng sampah. Dahme sampah pahn kihong kitail, ei, mour. Kitail en, kitail momour pohn sampah wet, ahpw kitail en dehr wia en men kapwunod atail mour. Madiu 6:25 koasoia, ih me I padahkihong kumwail, kumwail dehr kin pwunodki kisin mwenge oh pihl ong noumwail kan, ong mourimwail kan. Dahme kumwail pahn kin kang, de dahme kumwail pahn kin nim, de amwail likou, dahme kumwail pahn kin likawih. Pwe ia duwe, mour soh kesempwal sang kisin mwenge, oh paliwar soh kesempwal sang likou? Kitail en dehr pwunodki dahme kitail pahn kang, de dahme kitail pahn nim. I wia, ansou me I wadek nein Oral Roberts nah pwuhk, koasoia me e seiloakki ah doadoahk mahsen en Koht, ah padapadahngki mahsen en Koht. Ah pwoud nah seri riemen, wei, arail pahpao me pidengki ah padapadahngki mahsen en Koht. Ah pwoud oh nah seri riemen, Oral Roberts oh rie me laud. Ira me mihmi rehn ara nohno ni imwarailo. Irail kolahn visit, pil ekei aramas me re pil wehwehki. Irail kohla visit, a inenehdi arail pahn pil mwenge. Arail nda, kumwail kohdo iang mwenge. Arail nohno nda soh. Irail pwur kohkohla ni imwarailo. A Oral Roberts rie pwutako dene, dahme ke ndahki mwahu? Pwe se men mwenge. A liho sohte lokaia. Irail kohkohla ni imwarailo, kohla riting wenihmwo, mie mehkot mi palio wenihmwo. E ritingada wenihmwo, mwenge mihmi nan paper bag. Soahng koaros me re anahne, pilawa, pweret, pwete. Liho kohlahte, iang ah apron oh tepda kuk. Tohnleng me wahla mwenge kau mwo. Kaidehkin aramas. Tohnleng. Mwein kilang ansou me Elaisa tang pwehki Jesepel ah nda me pahn kemehla. E kohla pwangada wonohn, a mahn pihr me wahlahng kene mwenge. Sohte mehkot me apwal ong Koht. Koht mwahngiher me kitail anahne en paliwaratail, anahne en kitail mwenge. Ahpw dahme kitail anahne wia, rapahki mahs oh ong Koht oh ah pwung. A soahng pwukat koaros e pahn ketikihong kitail. Kahrehda, ei, dehr mweidohng mwenge de likou ape en kapwudeik kitail nan atail momouriong Koht. Iretikitik 20 koasoia, ekei rasehng kisin war me mweridiong nan pwehl mwahu. Re kin wa, re kin rong mahseno, ale ahpw kin wa. Ekei wa 30, ekei wa 60, oh ekei wa 100. Kitail kilang ma me kin wa 30, me kin wa 60, oh me kin wa 100. Mwein sehda, me kin wa 30, iei irail me kohdo werehla nan mour et, ahpw senserihte. E sohte wehwehki ma komw tepdo nan mour et, komw pahn koahiek. Pwe lahpo kohdo mwurim. Soh, Koht tetehk mohngiong en aramas, emenemen kitail atail doadoahk momouriong ih. Ih me pahn pwekada soangen aramaso. Pwekada mwohn me kohdo mwohmw kau. Irail kin koasoia me dene, mie emen ohl me I ese me ansou revival wiawi Madolenihmw, kin serepein men me Koht pil doadoahngki, a ohlo koasoia, dahme I ki? E soh ngehi pwe ngehi me wereilahr. Sapwung. Koht kilang mohngiong en serepeino oh e alehda oh e pwekada. Mour en, mouriong Koht sohte mihmi ni ma ngehi me mwadangodo, Koht pahn doadoahngkin ie. Soh, e kilikilang mohngiong en aramas. Mohngiong en aramas me e mwahngih me aktikitik, ih me kin pwekada. Oh mwomwohdiso en Korint, e wia mehn kasalepe mwahu. Mwomwohdiso en Korint e wia mwomwohdiso ieu me pil werelahr ahpw re kisin serihte. Nan atail kilang wahn me wa me 30. Riei ko, nan Korint Keieu irelaud 3, iretikitik 1 lel 3 koasoia: Riei ko, nan ei padahk ong kumwail, Pohl me koasokoasoia met, nan ei padahk ong kumwail, I sohte kak padahk oh wiahkin kumwail aramas me ahneki Ngehn Sarawi. Mendahte irail werelahr mwomwohdiso wet ahpw re senserihte. Ahpw aramas me mouren sampah, me rasehng seri ni amwail pwoson Krais. Aramas me mouren sampah me koasokoasoia. Re wia souleng kei ahpw re wia doadoahk en sampah te re wiewia. Ahi me Pohl soangen padahkihong irail. I kin kihda padahk mengei, duwehte ma I katongohlehkin kumwail pilen dihdi. I sohte kihda padahk loal, duwehte kisin mwenge kekeluwak, pwehki amwail saikinte itarohng, oh kumwail pil saikinte itarohng ansou wet. Saikinte kak padahkihong irail rin mahsen en Koht, pwe re saikinte onopada ren ale. Ih me Pohl songosong en koasoia. Kumwail senserihte. Mendahte irail wia mwomwohdiso ieu me werelahr, ahpw irail wiahte kisin seri nan irail spiritual life, nan irail mour en souleng. 3 koasoia, pwehki amwail mour e kin kalap mouren sampah, pwe ni amwail kin uhkipene amwail peirin kan. Mwomwohdiso en Korint pil kin ahneki peirin nanpwungarail. Mendahte irail wia mwomwohdiso en Koht ahpw me mouren sampah mihmihte rehrail. Dene, pwe ni amwail kin uhkipene amwail peirin kan, met soh kin kasalehda amwail pil kin momourki mouren sampah oh kin kekeidki tiahk en sampah wet. Ih mwomwohdiso en Korint me irail kin nda, oh ngehi kin iang Pohl, ngehi kin iang Piter, ngehi kin iang Krais. Re uhkipene nanpwungarail, ihs me emenemen irail kin iang ih. A Pohl dene, ihs Piter, ihs Pohl, ihs Apolos? Re wia tohndoadoahk kei. A kumwail ahpw ndinda me, ke iang mwo, ke iang mwo, ke iang mwo mino. Sapwung. Krais me re pahn iang. Kaidehkin aramas me re pahn pilada ren iang. Ekei wa 60. Me wa 60 kau, e sohte sikidahsang me wa 30 kau. Ahpw re pil duwehte me wa 30 kau. Ihte re ekis keirda. Nan Ipru 5, iretikitik 11 lel 13 koasoia, ong irail wet, soahng tohto me mie me kitail kak koasoia. Ahpw me apwal en kaweiong kumwail, pwehki amwail nan kapehd kekeluwak ong en dehdehkihla soahng kan. Nan kapehd kekeluwak. Mie men ahneki nan kapehd kekeluwak iang sarawi rahn pwukat? Ma dehr kauwada pehmwail kan, kumwail me ese kumwail. Pwe lel ansou wet, e itar kumwail en wiahla sounpadahk. Pwe re wereilahr. Ih me e itarohng wiahla sounpadahk, ahpw re saikinte. Ahpw soh, pwe kumwail anahnehte emen en kin padahkihong kumwail keieun padahk kan duwehte mahsen en Koht. Re anahne ren rongorong aramas en padahkohng irail. Ni irail anahne ren uhd padahkohng aramas, wiahla sounpadahk, padahkohng aramas, ahpw soh, re anahnehte rongorong aramas en padahkohng irail. Kumwail me saikinte kakohng tungoale kisin tungoal kekeluwak, ihte me kumwail kakohng pilen dihdi. Dahkot mwenge kekeluwak? Ririn nan mahsen en Koht kan. Re saikinte kak wehwehkihla. Pwe re nan kapehd kekeluwak. Ih me koasoia ni kapwano. Ih kahrepen anahne kitail, kahrepen atail anahne kitail en wadwadek mahsen en Koht, pwe kitail en loalloalla loale. Kitail alehiong kitail mahsen en Koht dindirkihla. Ih mwenge kekeluwak en mwo. Ahpw Pohl ndahngete mwomwohdiso en Korint, kumwail saikinte kak tungoale mwenge kekeluwak, pilen dihdi te me kumwail kak ale. Pwehki padahk mengei, me re kak ale. Padahk apwal loal kan re sohte kak ale. Pwe irail sen serihte. Mwein kilang? Mehmen me kin tungotungalehte pilen dihdi, sohte eh koahiek en ese dahme mahseno, dahme mwahu de suwed, pwehki e wiewiahte seri pwelel. I pahn pil wadek. Mehmen me kin tungotungalehte pilen dihdi, sohte eh koahiek en ese dahme mwahu de suwed, pwehki e wiewiahte seri pwelel. Ih me mwomwohdiso en Korint wia. Re wereilahr, ahpw re wiahte seri pwelel. I pahn peki rehtail kitail dehr iang wia soahng. Kitail kohdo, kitail kohdo, kitail kaukaudek, kitail en wie dindirkihla mahsen en Koht sang ni atail wie wadwadek, pwe kitail en kak alehiong kitail rin nan mahsen en Koht kan. A kitail en duwehte seri me niminimte pilen dihdi. A ekei wa 100. Ipru 5:14 koasoia, kisin tungoal kekeluwak, iei ih me aramas koahiekla kan kin tungoale. Irail kan me ahnlahr oh eselahr wekpeseng en me mwahu oh me suwed. Kisin mwenge kekeluwak, iei ih me aramas koahiekla kan kin tungoale. Dahme aramas koahiekihla? Koahiekihla mahsen en Koht. Wehwehki mahsen en Koht. E rasehng kangkang mwenge kekeluwak. Pwekida? Pwehki wadwadek mahsen en Koht. Dindirkihla mahsen en Koht. Sohte uhdi nan wadwadek mahsen en Koht. Wadwadek ni menseng ni soutik. Ansou kan koaros re wie wadwadek. A re koahiekla. Iei irail me kak tungoale tungoal kekeluwak. Pwekida? Pwehki irail keirda nan mahsen en Koht. I men kairkihla iren padahk pwoatet. Nsenohki wadek mahsen en Koht pwe komwi en kak keirda oh koahiekla. Nsenohki wadek mahsen en Koht pwe komwi en kak keirda oh koahiekla. Pahn peki kitail koaros en kesihkerda. Oh mwohn atail doula wia dahme kitail anahne wia kan, pahn kapakape ni sapahl wet ong irail me iang sarawi rahnwet, ong irail me pahn rong nan radio, ong irail me pahn rong nan social media kan pwe kitail live. Eri mwohn atail doula, ong ia kapakap wet. Kapakap wet ahmw. I pahn kaweidehng uhk loale ahki idawehn. Ma ke men iang wia kapakap wet, a ke iang wia. Kitail kapakap. Kapinga komwi Maing Samat Koht Lapalap. Se kalahngankihong komwi sapwellime Iehros me komw ketikihdohng kiht pahr riekid samwalahro. Oh Maing Kaun Sises, I kamehlele me ngehi me dipan emen. Ansou wet I likwerwohng komwi, koasoapoiong komwi nan ahi mour, nan ahi mour. Komwi en ketilong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour. Ma ke iang wia kapakap wet rahnwet, ke ipwsapahlahr, komour lelohng uhk. Kitail koul. Oh ni atail kokoul, ma mie ahmw anahn, anahn en soumwahu, anahn en